La destruction de bornes fontaines en Mbuji-Mayi, un sabotage organisé contre l'accès à l'eau potable. Les ménagères de la ville lèvent le ton et exigent une enquête auprès des vendeurs des accessoires de réseau d'adduction d'eau potable dans différents marchés de la ville. Depuis il y a quelque temps, dans plusieurs quartiers de Mbuji-Mayi, la population déplore la destruction de bornes fontaines installées dans le cadre du programme de réhabilitation et extension du réseau d'adduction d'eau potable de la ville, programme initié par le gouvernement de la République démocratique du Congo. Une situation inquiétante alors que de nombreux ménages dépendent exclusivement de ces ouvrages pour la consommation quotidienne de l'eau. Ce vendredi, nous avons visité quelques bornes fontaines dans la commune de la Mouya et aussi dans celle de Djoulou. Les habitants de ce coin de la ville dénoncent la destruction de ces ouvrages et même les vols des compteurs. Compteur wa muntu une troisième fois sangana mwena kutole bwa kukaunu sana compteur bambula timumvwa bibi balunjambuluisha bantu bakushifila lusa tubachimeze batukengesha jimbula mataji baita abanyokanu bikola. Batama tu bintu bya musuka bintu ebiri bidi konse kutuka tuine mai bantu babenda mutanchi bayi basibaye bakwabo kuma mai bakwabo bayikwenza mavita mabasenda ya jimina pinja babayela chintu cha bwena nunkwe bana nsonga kayina yumva yo bimpa nimbwa chini nimbwa chini bana tani kaji tubalomba ni bikala ni moyo wa jitunga bananga jitunga. Bintu bya musuka kimbya muntu muntu personnel to bya jitunga byambulisha bamamu batatu kwa kuimai kakwena mushindo wa muntu kweta moito. Tuji basane tetu anu mujinda chikufu chikangula mwaba wa kontere haji chikufu chikangula mai mai hanshi mahita mahita hatu amunyi na kwa twake mihetu bikole tetu ni mbula mataji wendwensa malu malenga tusanga twambe ni nzambi atumbishimo tutumbisho wa mujuni kaji uji wenze chintu chanukwe anuka yunwa mai habulo bansambi tutulomba kujimbula mataji bwane balushana milondeye twikala bimpa twikala mutuheta mai yetu habwihe. Batwelela mulonda mu quartier mena un deuxième fois kusangana no batula van batula compteur baya nabi katwena banji kumanya ni bari batula chintu echimbanga ni bari bakina jitunga jetu eji bari benze chintu echi bwani tetu bene jitunga jetu twikala kuhetu bimpa bamamu bavu bafuma ntanta muno turo tusuna mai mwishe mwe mulimo akwenda wikisha munjila na shade ou trois fois me tangila lelu mbatwelele milonda bibulundu byose mbatwelela bwani twikala ni jitalala bajana bala bakosa compteur bakosa compteur bakosa van batula van bumbushe bibumbushe nanku a partir wa lelu hajibu benda mu chisalu turi tulomba kubena sécurité tutegela i sécurité il faut kuteka bena sécurité baluka twakumanya ni badi bibambanganyi me bwa bantu bonse bari bahana compteur mu bisalu compteur na shayakala il faut kubakwata balu bobo abo kibali kibaji bafavorize bwani bivi bala bikala biba bakabahanyisha bobo. Didier Claude Mboudile Lomato, directeur régional de la régie des eaux Grand Kasaï Oriental, appelle la population à protéger ses ouvrages d'eau potable pour préserver l'avenir des Est Kasaïens. Il souligne que vandaliser, voler, détruire ou encore négliger ces ouvrages d'eau potable prive des quartiers entiers ou encore des centaines de familles d'un accès régulier à l'eau potable. Boudilelo Mato précise que chaque borne fontaine cassée, chaque tuyau percé ou chaque compteur volé, c'est une coupure d'eau pour tout un quartier, une contamination possible de l'eau et surtout un recul dans les efforts du développement. L'État congolais protège la population congolaise pour qu'elle soit abreuvée de l'eau, l'eau qui est un élément essentiel dans la vie de l'homme. Et donc il faut protéger, il ne faut pas laisser des gens détruire ce patrimoine parce que c'est un patrimoine qui va faire des années et des années. Nous, nous passons. Un jour après, nous allons partir, soit mutation ou bien nous quittons l'entreprise parce que nous aurons atteint l'âge de la retraite. Mais ce patrimoine va rester. C'est pour nous, c'est pour nos enfants et pour nos petits-enfants de génération en génération. Donc en fait, il faut protéger parce qu'il ne faudrait pas faire la politique de la table rase. Hein, il ne faut pas, parce que vous êtes à un endroit, vous détruisez tout parce que vous voulez partir. Non, on ne détruit pas le patrimoine, il faut le protéger. Donc chaque fois que vous voyez quelqu'un qui a tendance à saboter, dénoncez-les, allez alerter la police qui travaille déjà avec nous pour qu'on mette la main sur celui-là qui veut détruire. Parce qu'en détruisant une bonne fontaine, il pénalise une grande marge de la population. Vous savez qu'une bonne fontaine peut être visitée par parfois 50 familles pour qu'ils puissent dans une bonne fontaine. Et chaque famille, il y a combien de personnes? Maintenant, vous voulez détruire ce patrimoine. Ce n'est pas bien. Nous, nous faisons un effort ici pour protéger. C'est dans notre mandat. de protéger les installations. Nous ne voulons pas que quelqu'un vienne saboter. Mais au niveau du réseau, nous en appelons à la vigilance de la population pour protéger ce patrimoine parce que ça l'aide. L'eau, c'est donc la vie, dit-on. Chaque citoyen devra veiller sur ses infrastructures d'eau et signaler tout acte de vandalisme sur les ouvrages installés dans les quartiers.